The Chin Post a rak zoh tawntu le tha kam petu nulepa hawikom dawt vialte hna dam nan um cio hna maw? Tutan ahcun NUG nih an dirhmun paruk a thanhmi kongah PDF tampi an lung a tling lo timi kong te kha kan van chim lai, kan van i ruah hna lai i an dirhmun kan ti tikah khan NUG nih hin sac he biaruah khawhnak ding caah duhmi le halmi phun ruk an ngei. Cucu an dirhmun paruk kan timi kha a si i mei media tampi nih cun tlangcung hriamtlai phu hna he lungtlinmi bung tabo tung i chiat ti kha a ṭialmi zong khan um nain NUG nih a van thanh ning ah han cun Amyota Nginyaji Asuya i Maha Byuha Uti chiat choh chiat ti kha si le anmah NUG nih an i timhmi asiloah an duhmi phun ruk kha a si ko. Mah te cu zei bantuk dah an si i zei ruang thla PDF tampi nih an lung a tlin lo ti kha tutan cu kan van i ceih ruah dingmi kha a si lai. Le a ngaingai kan ti si ahcun NUG nih hin sac he bia i ruah khawhnak ding lam hi a duhmi si ko. Sac zong nih bia i ruah kha a duhmi si ko. Asinain khatlei nih bia i ruahnak ding ahcun cucu nan duh hau ka kha nan zulh hau timi kha an ngei veve. Cu an ngeih veve mi cu NUG lei nih an van thanhmi kha tutan cu kan zoh hna lai. Kan zoh kan zoh ṭi hna lai i zei ruangah thla PDF pawl nih an lung a tlin lo timi te hna zong kha ceih ruahnak le mah hmuhning ruahning te kha van chimnak kan ngei hna lai. Okay, kan bia kan lut tak hlan ah khan kan YouTube channel te subscribe a kan tuah rih lomi kan um si ahcun rak kan tuah cio ding ah khan zaangfah kan van nawl hna. A chung ah lut hna usih law Zuzin a thanhmi kan zoh si ahcun hika a pakhatnak ah Sit Ana Tinghmuhku Phesiabi Myanmar Sitat i Nanganyi Dun Pawon Ne China a sung yan. Atu i nawlngeihnak nan lak an lakmi hi hrawh donghter in cun ralkap nih ramkhel ah i telnak vialte kha donghter dih ding ti kha si. Mah hihi pakhatnak hi mah hlanpi in pau dothlennak a chuah hlan in tlangcung hriamtlai phu hna le tlangcung miphun thiamsang hna ruahnak kaupi a rak ngeimi hna nih cun an rak aupi pengmi si. I thonghnih pariat phunghrampi an soiselnak zong hi hi number pakhatnak he ai tel ve. Mah cucu Kawlram pumpi ramkhel ngai ah hin ralkap nih hin an i tel peng, hmunhma an ngei peng. Kha tikah kha pawl kha democracy ram ahcun a si ding si lo. Ralkap hi nainganzi ah ramkhel ahcun i tel ding hrimhrim a si lo ti kha kan pa le kan u le hna nih khan saupi an rak aupi cangmi kha a si. Le hihi ralkap nih pakhatnak an cohlan si ahcun NUG nih khan bia kan ruah kho lai ti kha si. Pakhatnak lawng si rih mu a dang van ra rih lai. Le kan theih bantuk kan Kawlram thonghnih pariat phunghrampi ning in cun thonghnih pariat phunghrampi ning in cun hluatdaw ah khin ralkap nih zatuak 25 an ngei. Zatuak 25 an ngei kho ve i thim hau loin mipi nih thim hau loin an nei kho. Culawng si loin commander in chief kan timi Commander in Chief kan timi nih khin vuanci pathum, vuanci pathum a thim khawh i amah nawl in mipi nih thim lo, mipi nih thim lo cun cozah nih mipi thimmi cozah zong nih khenhmi si loin Commander in Chief nih amah nawl tein vuanci pathum a thim khawhmi hna, a khenh khawhmi hna an um. Cucu Pite Vuanci le Nesat Yiya Vuanci le Nanganche Vuanci mah pathum hi a biapi bi a biapi ngaingaimi vuanci ṭhan ah ministry kan timi vuanci ṭhan ah lakah hin mah vuanci pathum hi a biapi ngaingaimi an si i mah a biapi taktakmi pathum cu commander in chief a fawinak cun minung hlan nih a duhmi paoh kha a thim khawh a khanh khawh le ma cu zeitluk in dah Kawl ralkap Myanmar ralkap hi ramkhel ah an na tel i nawl an ngeih timi kha a fiantertu pakhat a fiantertu pakhat a si. Cun hluatdaw i zatuak 25 an i tel khawhmi zong kha nainganzi ah ramkhel ah zeitluk in dah Myanmar ralkap an i tel timi kha a fiantertu a si fawn. E kha kha cu a biapi deuh a va ka van langhtermi kha si. A dang tampi a va um rih ko hnga. Hei chim duhmi cu kha vialte kha nan i tel lo ahcun nan i tel lo ahcun ti kha si. I telnak ding ah khan i telnak ding vialte kha nan donghter khawh ahcun biaruahnak kha kan ngei kho lai ti ka si. Sila a thei cu a ṭha bak mu za za a ṭha a dik zong a dik mi si ti kha cohlan khawh si kan ruah cio ko lai tiah ka zum. Pahnihnak ah. လက်နက်ကိုင်တပ်ဖွဲ့များအားလုံး ဒီမိုကရေစီနည်းကျ ရွေးကောက်တင်မြှောက်ထားသည့် အရပ်သားအစိုးရ၏ စီမံအုပ်ချုပ်မှုအောက်၌ အပြည့်အဝထားရှိရန် လက်နက်ကိုင် timi cu palik zong an i tel lai. Cun ramri ramri hngak ralkap pawl zong an i tel lai. Cun amah ralkap army pawl zong an i tel lai. Cun khi lungchung yi ṭaphuai sawsawh pawl zong kha an i tel dih lai. Kha vialte kha mipi thimnak in a kaimi cozah uknak tangah uknak tangah tlamtling tein chiah ding ti ka si. Mah hihi kannih kan Kawlram ahcun a biapi ngaingaimi si i Kawlram hi tuak u sih law tingsing chan lio ah khan siseh cun NLD chan lio zong ah khan siseh law cozah mipi nih thimmi cozah a ummi khatlei kam ah mipi nih thim lomi ralkap an um. Cozah nih khan ralkap kha comment a pe kho lo i a duhmi paoh kha a tuahter kho lo. A ruang cu a dang te an um. Tikah khan a rak buaithlak taktak. US bantuk te hna in US cu kan theih bantukin president cu ralkap vialte i commander in chief a si ti kha kan theih dihmi si. Kha bantuk khan democracy ram ah cun a si i communist ram te hna cun khongton ralkap uknak ram te hna cu vawleicung ah ram zeimawzat an um ve hna. Cu bantuk ah cun a si lai lo nain democracy ram ah cun democracy ram ah cun kan theih cio bantukin ralkap cu president tangah a um ni si. Mipi thimmi cozah tangah a ummi a si ti kha kan theih dihmi si. Le mah hihi nan cohlan ahcun bia kan ruah kho lai pahnihnak. A pathumnak ah thong hnih na thong shi phoi si pung che khan upre ku a pi a bi tain a pi tan phiat ting yan na ying ku pian le a tat tong yan chu pan hmuh hman te hmiah ku tai phiat yan. Thong hnih pra phunghrampi kha a dihlak in hrawh dih i cu hrawh cangmi phunghrampi a re a nun ṭhan khawh nakhnga ding caah i zuamnak vialte rian a ṭuantu vialte hna zong kha doh ding ti kha si. Hi thong hnih pariat phunghrampi hi kan Kawlram kan rampi a dik a falmi federal democracy taktak kan hmuh khawhnak ding si ahcun hi thong hnih pariat phunghrampi cu hrawh bak a hau. Hrawh bak a haumi si i mah kong he pehtlai in hmuh ning ruah ning zong khi tampi a rak i dang i ram a rak ṭhat ka te thong hnih le 12 lio ah khan thong hnih le 12 lio ah CNF-CNA cozah he biakchawnhnak an neih ka te remdaihnak hnatlak an neih ka te kha si. Mah lio ah cun a thi CNF-CNA in a liam cangmi Dr. Za Hlei Thang, Dr. Za Hlei Thang le Pu Mon te pawl midang dang te pawl kha an rak rak khuate le an rak tlawng i cu ahcun a khua le a vei a hmunhma ka van chim ti lai lo i kha lio zong ah khan ṭha tein rak kan ti thong hnih phunghrampi hi rep maw nan duh a thar ser dah nan duh ti kha an rak kan hal. Consultation kan ti te mipi mipi ruahnak lak mipi hmuh ning le ruahnak rak laknak kha si. Mah lio zong thong hnih phunghrampi kong an rak chim tikah khan a hitin cun si kho lo a thar in a thar hrimhrim kha kan herh ko. Hi thong hnih phunghrampi ning in cun a dik hmaanmi democracy ram cu kan si kho lai lo ti kha kan rak chim cio kan theih tuk kan hmuh ning khan. Kei chim duhmi cu kanmah bantuk sawsawh kanmah bantuk mi sawsawh upre le upadi lei cawnnak a ngei lomi fimthiamnak a ngei lomi hna hmanh nih khan thong hnih pariat phunghrampi cu democracy ram caah cun a si kho lomi a si ti khi kan theih ciomi si. Le mah hihi a um lo bak si ah khan cun kan hrawh bak a si ah khan cun hrawh khi phunghrampi thar kha phunghrampi thar kha a chuak lai. Cu phunghrampi thar a chuak ning in cun ram kha hruai le uk a si lai. Mah cucu SAC nih khan nan cohlang lai maw ti kha nan cohlan ahcun bia kan ruah kho lai pathumnak. Palinak ah zeidah an van ti kan ti si ahcun tasaintu tasaintu alung လက်ခံ လက်ခံနိုင်သော federal နဲ့ democracy စနစ်ကို အခြေခံသည့် ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေပြဋ္ဌာန်းရန် mah khakha si ko. Thong nih phunghrampi kha thong phunghrampi kha hrawh dih hnu ah atu bantukin tasain tasaintu alung timi cu PDF pawl zong nih tel kho men an zong tel tlangzung hriamtlai phu a phoihsi pakhat lawng nih si loin khati i dothlennak tuahnak ai telmi vialte hna palai pawl thlah in mah pawl nih khan an sermi phunghrampi federal federal le federal democracy phunghrampi kha a thar kha ser ding ti ka si. Mah kha nan cohlang lai maw ti kha si i pathumnak le palinak kha cu a van i pehtlai ngai ti khawh si. A panganak ah cun panganak ah cun ṭhuat pawla taw ṭhuat pawla taw federal democracy ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေနဲ့အညီ Federal Democracy ပြည်ထောင်စုအသစ်အား တည်ဆောက်ရန် ti kha si. Atu khi ပြည်ထောင်စု ပြည်ထောင်စုမြန်မာနိုင်ငံတော် ti cu mu. ပြည်ထောင်စု a bian cun Union of Burma, Union of Myanmar ti kha a si i ပြည်ထောင်စုမြန်မာနိုင်ငံတော် ti cu a si nain a ngaingai cun a chung maru taktak in a kal ning ahcun atu khi cu unitary ပြည်ထောင်စုစနစ် khan a kalmi ram si. A bian cu union a si nain mah atu khi cu unitary ပြည်ထောင်စုစနစ် khan a kalmi si tikah atu ning khan si loin hi federal democracy phunghrampi chungah phunghrampi hmangin a dik a hmaanmi ပြည်ထောင်စု kha a thar in ser ding ti kha si. A dik a hmaanmi ပြည်ထောင်စု kha a thar in ser ding. Mah khakha nan cohlang lai maw ti kha si. Cun a paruknak cu zeidah a si kan ti si ahcun ပဋိပက္ခအတွင်း လျင်နှံ့ ကျန်းမာ အပေါ် အခြေခံသော အကြမ်းဖက်မှုများအား အပါအဝင် မတရားကျူးလွန်ခံရသူများအတွက် တရားမျှတမှုရှိရေးနှင့် အသွင်ကူးပြောင်းရေးကာလ တရားမျှတမှုရှိရေး လုပ်ငန်းစဉ်ကို ဆောင်ရွက်ရန် ti kha si. Hi vaya harnak buainak kan ton chungah hin atu bantukin nu le tlaihhremnak hei ti bantuk mu kha dawhcah lo in thil tuahnak hei ti bantuk le ningcang loin sualnak le ruru hranghrang in umnak vialte phungbuarnak vialte kha mah pawl vialte kha ṭha tein dik le fel tein tawlrelnak le cun kha ṭuanvo ngeitu hna nih hremnak maw biaceihnak maw thongtlaknak maw um tik zong ah khakha ṭuanvo lak ngam ding, in ngam ding, tuar ngam ding ti kha a sullam cu si. Mah vialte kha nan cohlan si ah khan cun nan cohlan si ah khan cun bia kan ruah kho lai ti kha si. Le mah hi van tuak u sih law a fawinak cun hi paruk hi a ṭha maw a ṭha viar a ṭha lomi um lo. Le a paruknak hi van zoh tikah cun SAC nih an rak tuah cangmi vialte tuah mipi cungah bom an thlakmi le ngakchia nu tar i anmah kut in a thimi nunnak a liammi vialte kha ṭuanvo ngeitu NUG nih khan record an ngei viar. Ani le a caan a hmanthlak a video record an ngeih viar i khakha ram a van ṭhat si ah khan cun mah vialte kha ṭha tein biaceih zung ah chuahpi in hi kong hi thil ṭhalo tuahnak cungah ahodah ṭuanvo a ngeitu si, ahodah comment a petu si ti kha ṭha tein hlathlainak, zulhdawinak, biaceih khuakhannak kha an van ngei lai i kha tikah cun atu i an sualnak vialte ruangah khan hremnak thongthlaknak maw asiloah thihdan tiang zong khan makha ka pek khawh le tuah khawhmi dirhmun kha a si. Mi an cohlang la maw tiah khan cun SAC ca khan cohlan ding kha cu a har ngaingai. Asinain an cohlan le cohlan lo ding kha cu vum ko seh law NUG nih an dirhmun an van thanhmi te kha makha a kan van hrawm kan van i hrawmmi hna kha si. Okay, a ṭha tuk kan ti ko bu ah zeiruang kha PDF tampi cu an lung a tlin lo timi kha biahalnak cu ummi si. Tlangcung hriamtlai phu ah teh hihi an lung a tling dih maw? A tling lomi zong tampi an um ve men lai. A tlingmi zong an um men lai. Hihi a ṭha tuk ko bu hin PDF hna mino hna kan ti le cu mino hriamtlai hna hmuhning le ruahning cu hi nakin a sang deuh, a thuk deuh. Mah cucu zeidah a si kan ti si ahcun hika zawn hin cun hika zawn hin cun an van timi kha a ṭha tuk ko bu ah PDF hna mino hna nih an duhmi tiang kha a phan kho lo. Dothlennak a chuahka te thisen chuahnak meithal kahnak nunnak a liammi hna an van um cuahmah lio ah khan mino pawl nih an rak aupimi cu tuai cuai hma sui nawi siam si ti kha si. Thisen leiba kongah biaruah ding zeihmanh um lo ti kha si ko. Thisen tam tuk a liam cang, nunnak tam tuk a liam cang tikah biaruah ding cu a si kho lo ti kha biaruah ding um bak lo, si kho bak lo ti kha mino hriamtlai phu hna ruah ning cu si. Le a sullam cu atu hi Kawl ralkap Myanmar military silo Myanmar army kan timi pawl hi Nanganzi in ramkhel chungin i tel lo sawsawh, ramkhel ah i tel lo sawsawh kha a si lo. An duhnak mah sawsawh kha a si lo. Cun democracy ram va ser i atu i Myanmar army hi uknak ah i tel lo ding le mipi cozah, mipi thimmi cozah tang i um ding tiang lawng kha an duhmi si lo. Thonghnih pariat phunghrampi hrawh i a thar ser ding tiang lawng kha an duhmi si lo. Cun Union of Union of Myanmar timi hi a thar in ser ding tiang lawng kha an duhmi si lo. Annih mino tampi nih an duhmi cu atu Myanmar military, Myanmar army timi hi a hram bak an bongh. Hrawh dih cikcek. Hrawh dih cikcek hnu ah Myanmar military zong hi a thar tein ser a thar tein kalpi kha mino tampi nih an duhmi si. Zei ruang thla kan ti si ahcun Makha kan hrawh taktak lo, a hram an hrawh i a thar in ser lo si ahcun zeitik paoh ah nawlngeihnak a la khomi dirhmun kha an si peng. Ram a ṭhat te democracy kan va si hnu zongah khan an duh tik paoh ah nawlngeihnak a la ṭhan kho dimi dirhmun kan kha bantuk sit ana sin kan timi khawngton uk duhnak ruru hranghrang uk duhnak thinlung a ngeimi paoh ralbawi le ralkap vialte kha hloh dih ti kha si hloh dih hloh dih ti tikah khan a phun tampi um kho men. Tazacuai i thongtlak ma si lai siloah zeiti va tuah maw si lai amakha cu ka thei ve lo i kai chim duhmi cu hi Myanmar military atu um cangmi Myanmar army Myanmar military hrimhrim hi hrawh dih kha a hram in phongh dih kha mino nih khan cun an duhmi si i a thar in a thar in army zong kha a thar in federal army kha ser an duhmi kha a si. Mah tiang cu hika NUG nih a dirhmun a van thanhmi paruk chungah hin mah tiang kha ai tel lo caah khan PDF le mino tampi hriamtlai tampi nih khan an lung a tling kho thlu lo ti kha cheukhat Kawl lei Kawl Kawl miphun upa cheukhat nih khan cu mu an chimmi le an ṭialmi khi si. Cucaah cun kan Kawlram hi kan Kawlram hi a fawinak democracy a dikmi federal democracy taktak kan hmuh kan ngah khawhnak ding si ahcun pakhatnak ahcun thonghnih phunghrampi hrawh i phunghrampi thar ser. Phunghrampi thar ser mah lawng kha a za maw kan ti phunghrampi pakhat lawng kha a za lo. Zei ruang dah phunghram cu minung nih sermi si i a duh ahcun a zulh khawh, a duh lo cun a zul lo kho. Mah kha a fiang. Kan Kawlram le bang ah khan cun atu hi tahchunhnak SAC nih cun thonghnih phunghrampi thonghnih phunghrampi an ti ko nain hi phunghrampi zong an zulh lomi a tampi ko cu. Kahdaihnak hmanh cu tiang kan tuah la an ti le an thanh ni lila ah he vanlawng bom an thlak ko cu. Kha bantuk minung kha an si. Tikah thonghnih phunghrampi zong kha a thar va ser hmanh ah khan te kha a thar kha an zul la maw zul lo. An duh tham ahcun an an thinlung i nawlngaihnak lak duhnak thinlung kha a loh ṭung lo ah khan cun a loh ṭung lo ah khan hriamnam meithal ngeimi an si tikah phunghrampi kha buar in an duh tik paoh ah khan nawlngaihnak kha a la khomi dirhmun an si pakhat. Pahnihnak ah cun pahnihnak ah cun a biapimi cu zei a si ti si ahcun atu i ah ralkap nih khin sipuazi sipuazi tangka hmuhnak tampi an ngei. Company company ralkap tang ah khin ralkap company tampi um. Mah company le an tangka hmuhnak vialte khi hrawh dih hrawh dih lo ah khan cun SAC hi ralkap kha tangka an hmuh paohpaoh ah khan cun an ṭhawng peng lai. An dir kho peng lai. Cucaah cun khi tangka an hmuhnak hram a simi vialte company tangka hmuhnak lam vialte kha hrawhpiak dih, chahpiak dih mah kha a biapimi si ti kha thiamsang hna nih cun an chim. A pathumnak cun tu kan chim cang bantuk khan PDF pawl nih an duh bantukin mino hriamtlai phu vialte nih PDF lawng si lo mu mino hriamtlai phu vial hriamtlaimi vialte nih an duh bantukin atu ralkap hi a hrawh bak an hrawh i a thar bak an atu i hriam a tlaimi mino tampi thiamsang tampi an um. Mah vialte hna hi i komh in Federal Army kha a thar tein ser ding le dirh ding kha a si. Mah ta lo paohpaoh ah khan cun atu ralkap ralbawi hlun pawl hihi an um chung paoh khi cu zeitik paoh ah kan ram kha a buai khomi dirhmun nawlngeihnak lak ṭhan khawhmi dirhmun ah a si timi te kha tutan cu van i hrawmh le van i ruah hna ka duhmi si. Mah vial kha tutan cu kan hrawmh khawhmi si sehlaw kan chimmi cungah na hmuhning na ruahning kha comment ah zalong tein rak ṭial ve ding ah kan sawm. Tutan cu Ukraine le US April ni 30 i hnatlaknak min an thutmi kong kha i hrawmhnak kan van ngei hna lai i min an thutmi kong cu kan rak theih dih cangmi kha a si ko lai. Asinain min an thutmi ah zei bantuk dah ai tel? Cu min an thutmi nih cun zeitindah Russia le Ukraine ral hi thlennak a chuahpi lai hei ti bantuk tete kha thuk deuh le tlamtling deuh tein kan theih kan hngalh tawk i hrawmnak kan van ngei hna lai. Kan theih cio bantukin Ukraine le Russia ral cu 2022 February ni 24 in ai thawk i nihin nin cun kum thum leng kum thum fai a si cang. Hi chungah Russia lei in siseh amah US Ukraine lei in siseh minung ralkap tampi an thi i inn le lo tampi a rawk. Asinain ram hnih dirhmun kan zoh tikah Russia nakin Ukraine hi a tuar deuh i a sung deuh ti kha theih khawh a si. Ukraine ram cheukhat hna zong hi Russia nih a lak cang. Donetsk, Donetsk hmunhma kha Russia nih tampi kaupi kha a lak cangmi. Kha tikah hin sau a kal a si ahcun Ukraine hi Russia nih a lak taktak lai, a tei taktak lai ti kha a phan um ngaimi si. US nih le a hlan bantuk in hlan cozah bantuk khan Ukraine kha a dirkamh kho a dirkamh duh ti lo, a bawm duh a bawmh duh ti lo tikah khan Ukraine kha a thin a phang cang. Ukraine nih cun US nih ka bawm seh, tangka ka pe seh, hriamnam ka pe seh ti kha ka dirkamh seh ti kha a duh tuk ko nain Trump nih bawmh sawsawh bawmh kha a duh ve ti lo. Tikah a ram chung a chuakmi vawlei tang thil man sung hmannak nawl, laknak nawl na ka pek ve lawngah kan bawmh lai ti kha a si. Mah cu mineral deal kan timi kha a si i a luanciami February thla chungah khan a rak i ceihkhannak kha an ngei nain mah vialte kha Trump lei nih cun a halmi si. Asinain Ukraine president nih khan a duh ve lo a duh ve lo tikah khan cuti si ahcun Trump nih amah hlan kan bawmh cangmi vialte kha na kan cham dih lai ti ko na kan cham dih lai ti i ai kan ti si kum thum chungah hin US nih hin Ukraine a bawmh hi billion 130 leng bak cu a tlawm te lo i khi Japan te hna Australia te hna Korea te hna cun Europe ram vialte hna nih an bawmhmi nak ram khat lawng nih a bawmhmi kha tam deuh cu. Cu tluk khan tam deuh. Le cucaah cun US nih Ukraine hi a dirkamh lo a bawmh lo si ahcun sau a nguh ding kha a si lo. Europe nih European Union pawl nih kan na bawmh lai kan na dirkamh lai an ti ko nain Ukraine President Zelensky kha US dirkamhnak tel lo cun an hna a ngam kho lo. Cucaah cun zeimawzat a rauh hnu a thla leng thla hnih dengmang a rauh hnu ah atu bantuk khan hnatlaknak kha an van thut khawhmi si. Tu hmanthlak kan van hmuhmi hi pa hi US Department of Treasury i secretary pa a si i cun nu hi Ukraine in Deputy Prime Minister a si. Anmah pahnih nih hin ram hnih aiawh in Washington ah khan tu ban hnatlaknak min kha an thutmi si. Cu hnatlaknak min an thutmi chungah cun zei bantuk dah ai tel tite kha kan van zoh hna lai i cu hlan ah cun tlawmpal te hika Ukraine ram ah hin zei bantuk thil man sung cu dah a chuak i Trump nih a duhmi cu zeidah an si timi te kha kan van zoh ta hna lai. Le hika he hmanthlak he van zoh usih law hika ah color phunphun in ummi pawl he a van tampi ca khan te kan van hmuh dih ko video kan van hmuh dih ko i mah color phunphun ummi blue hei ti bantuk yellow orange cun red hei ti black hei ti a ummi phunphun hi Ukraine ram chung i vawlei tang thil chuak phunphun an si. I vawlei cung huap in zoh tikah hin Ukraine hi vawlei tang thil chuak a ngei tam bikmi ram ah an i tel ve. Cucaah cun Russia zong nih Ukraine ram a mit a thi tuk i Soviet Union pi Soviet Union pi kha 1991 ah a rawk. A rawk ti tikah Soviet Union i a rak telmi ram pawl tua Latvia hei ti bantuk Belarus hei ti bantuk Ukraine hei ti bantuk ram falte Serbia hei ti bantuk ram pawl kha Soviet Union kha a van rawk tik an van chuah tikah khan amah le independent ram tein an van dir cio tikah thong cu an van chuah kum 1991 khan Ukraine nih cun US kha direct bakin a pehtlaih colh. A fawinak cun pa ah ai tlaih colh. Pa ah ai tlaih colh le 1991 US nih Ukraine hi a zeilei poah ah a zohkhenh i a bawmh i atu dirhmun tiang an phak khawhmi US thawng a si ti kha a tampi nih cun an chimmi si. Le US nih hin a bawmh bak, a dirkamh bak. Cucaah cun Russia nih Ukraine a mit a thi tuk nain a la a tu ngam bal lo. 2014 tu ah khan voikhat a rak tuk i Crimea Crimea hmunhma mah Russia lei kap i a van hlei fuang te kan ti la Ukraine ram a si nain a hleifuang deuh te khi amah te lawng deuh a va ummi Crimea kha Russia nih 2014 ah khan a rak luh hnawh i a rak tuk i mah te khan Russia nih a lak. Atu hi atu tiang dirhmun kan zoh si ahcun Donetsk hmunhma tu Russia he aa naih deuhnak ramri tampi cu Russia nih a lak cang. I khi a lakmi chungah Russian a lakmi chungah khin tu vawlei tang thil man sung zong khi tampi a chuakmi kha um ve. Asinain a tam taktaknak cu Russia nih a la kho nemam rih lo. Tampi kha Ukraine ram chung a um rih. Le mah Ukraine ram chung vawlei tang i a chuakmi thil man sung pawl khi Russia nih a mit a thi tuk mi a vialte khi ka ram siseh law zeitluk in dah ka rum lai, zeitluk in dah tangka ka hmuh lai ti kha Putin nih khin fiang tuk in a theih ve mi si. Cucaah cun Ukraine khi lak ṭhan ding vei ding khi ai zuam pengmi si. Cun pahnihnak ah cun Ukraine hin NATO ah luh duh, European Union ah luh a duh. Mah vialte kha Russia nih a duh lo. A ruang cu mah a luh si ah khan cun NATO ralkap pawl kha Ukraine ah hmunhma an khuar kho lai, an um kho lai i Russia national security caah khan ṭih a nung ti kha Putin nih khan Russia nih khan an duh an ruah caah khan mah kha an duh bak lomi kha a si ve. I cu tikah khan Russia nih khan Ukraine kha a ngiar pengnak si. Le zei si hmanh atu cu kum thum leng ral an van tho cang hi chungah hin sungzatlaknak tampi ram hnih chungah a um. Asinain atu nih an kal si ahcun US nih a van dirkam lo van bawmh lo si ah khan Russia kha sorry Ukraine kha sau ai chang kho ding a si lo i a zeitim hmanh in Russia khua a luat kho ding kha a si lo caah Europe te hna ram dangdang te hna kan i bawmh lai, kan i dirkamh lai an timi khi cu Ukraine ca in hngampi awk tlak si lo. US taktak nih a dirkamh lo ahcun vawlei cungah hin US nih a dirkamh lo ahcun Russia le China le North Korea te hna kut in a himmi ram an um taktak lo. Makhakha an theih tuk ve caah khan Ukraine nih khan tu kha a ṭha ṭhan lo in an duh zong duh lo zong na duh zong a cepa duh lo zong a cepa ti bantuk i thim dingmi dirhmun an ngeih ti lo caah makhakha min kha an van thutmi si. Le hika Ukraine ah van zoh usih law zeitluk in dah an ram chung thil chuak he tam kan ti si ahcun mu hika an beryllium beryllium a chuak, cun graphite a chuak, lithium a chuak, titanium, zirconium a chuak, non-ferrous metal a chuak, real earth real earth kan timi cu kan theih ko kha Mesia tathu timi Kawlram zongah Kachin ram ten ha tampi a chuakmi kha thir a chuak fawn, manganese a chuak fawn, uranium a chuak fawn, polymetallics a chuak fawn. A chuakmi a tampi hika chung van tialmi lawng si lo hin a chuakmi dang khi thil man sung dangdang khi tampi a um rihmi a um. Le tutan in hnatlaknak min an thutmi chungah hin US nih cawhnak nawl, laknak nawl a ngeihmi ah vawlei tang thil chuak min an langhtermi ah hin 55 si. 55 um. Tampi khi hika chungah ai tel lomi ah hin mu tampi khi um rih. Khi tluk in Ukraine khi vawlei tang thil chuak in a rummi ram an si. A rummi ram an si i cucaah cun Trump nih cun ti bak ko. Hi vawlei tang thil chuak tampi na ngeih i mah pawl hi hmannak ka ngeih ve lo si ah khan cun bawmh cun kan bawm kho lo ee. Mah pawl i hmannak nawl, laknak nawl na ka pek ve si ahcun mah hihin kan bawmhmi vialte kha leiba na ka cham bantuk si lai ti kha Trump nih khan cun a ti lengmang kha si i hmasa cu an lungtling lo na tu tu cu an van lungtling cang i Trump nih vei nih cun US cozah nih cun historic historic science ti kha an ti i a sullam cu tuanbia ah tuanbia ah ai telmi kan ti le cu te tuanbia ai telmi hnatlak minthutnak ti kha si. A biapi ngaingaimi si. Trump nih cun hlawhtlinnak nganpi bantuk hin a ruahmi si. Cucu a dik zong a dik ko tiah ka ruah. Le hika hmanthlak pakhat in van zoh ṭhan u sih law. Hika hin hika tanglei te Donetsk Donetsk timi ai ṭialnak i color ai van i khatmi zawn te khi mega khi atu Russia nih khan an lak cangmi si. An lak cangmi si i Crimea khi van zoh u law Russia he ai naihnak khi thlanglei te ah Russia he ramri ai tlaimi si. Mah zong hi 2014 ah Russia nih khan a rak lak cangmi si. Mah te khi kan theihhngalhnak sawsawh ah khan ka van langhter ta duhmi si. Atu cu zei bantuk cu dah hnatlaknak an neihmi cu si ti kha hnatlaknak an neihmi hi amah Ukraine cozah lei nih an thanhmi ah khan a tampi. Article pakhat pahnih pathum ti kha a tampi i mah kha a dihlak khan kan zoh kho lai lo caah khan US Department of Treasury nih an thanhmi te tu kha a tawinak in kan van zoh hna lai i mah te khan an ṭialmi te kha i fian khawh kan van i zuam tuah hna lai. Hi kan van zoh usulaw underline kan tuahmi te a tang ah ka rinmi te hi pali ka van rin i mah hihi April ni 30 ah khan US Department of the Treasury nih khan a van thanhmi a si le. Hika hin van zoh usulaw Russia full scale invasion ti kha a ṭial. Mah hi Trump nih hmasa a hman balmi Trump cozah nih an hman balmi biafang a si lo. A ruang cu hmasa zong ah khan hi Ukraine le Russia ral kongkau ah hin Ukraine president kha ṭuanvo na ngei ti khan a rak sik khi a rak mawhchiat cang mu Trump nih khan. Asinain atu kha cu Russia nih Ukraine invest a tuah, a cucaw, a luhhnawh, a luhhnawh thazaang tampi in a luhhnawh timi kha a doh timi kha Trump cozah nih khan official in kha biafang kha an van hman kan ti la cu. Mah hi hin atu tan hnatlaknak an tuah hlan ah khan cun hi bantuk biafang hi a hmang bal lo. Asinain hnatlaknak an van tuah cang hnu ah cu tu kha a van hman cang tinak mah te kha biafang hmanmi a van i thlengmi kha a si. Cun a tanglei khi van zoh usih law, hika ah hin a biapi ngaimi pakhat cu under the leadership of President Donald Trump, the Treasury Department and the U.S. International Development Finance Corporation, DFC, will work together with the government of Ukraine to finalize program governments governance and advance this important partnership. Mi Ukraine le Russia, sorry, Ukraine le US ram hnih i pehtlaihnak le ṭuanṭinak ah hin ṭuanṭinak kongkau ah hin te tu President Trump hruainak tangah US Treasury of Department nih khan US International Development Finance Corporation timi kha makha le Ukraine cozah kha biatak tein rian an ṭuanṭi lai ti kha a si. Cun hika ah US Department of Treasury Secretary simi Scott Bessent nih a chimmi te kha thanks to President Trump tireless effort to secure a lasting peace, I'm glad to announce the signing of today historic economic partnership agreement between the United States and Ukraine establishing. Mah khakha Trump nih din lo tein ai zuamnak ruang khan te a donghnak an van hmuhmi si i hi tiang kan van hmuh khawhmi hi Trump ruang a si ta ai lawmhnak kong kha a van langhter pinah khan establishing the United States and Ukraine Reconstruction Investment Fund mak hnatlaknak an tuahmi chung ai telmi cu mah hi si Reconstruction Investment Fund timi kha an ser lai i cu hi an sermi chungah khan an sermi nih khan Ukraine ral a van dih tikah Ukraine i a van i turmen ṭhannak a van i sersiam ṭhannak ding vialte zong kha mah kha rian kha ṭuan ding kha si lai ti si i as the president has says, the United States is committed to helping facilitate the end of this cruel and senseless war. This agreement signaled clearly to Russia that the Trump administration is committed to a peace process centered on free, sovereign, and prosperous Ukraine over the long term. Mah hnu lei vialte ah khan hi hnatlaknak kan tuahmi nih hin Russia sinah ṭha tein fiannak a tuahmi a fiangmi bia biafiang a chimmi cu a langhtermi cu mah nu Ukraine hmailei vialte ca zongah khan Ukraine hi a zalenmi ram mah tein ai ukmi ram an sinak kha US nih khan cun a cohlan peng lai, a theih peng lai, a dirkamh peng lai ti kha biakamnak a ngei a ngeihnak kong kha hika han a van langhtermi si. Cun President Trump envisioned this partnership between the American people and the Ukrainian people to show both sides commitment to lasting peace and prosperity in Ukraine. And to be clear, no state or person who finance or supply the Russian war machines will be allowed to benefit from the reconstruction of Ukraine. Ukraine nga ti i sersiam le dirh ṭhan a van si tikah cun Russia hi Ukraine le Russia i dohnak ah Russia a rak bawmmi a ram in si hna seh, pumpak zong in si hna seh, a rak bawm balmi vialte nih khan hlawknak kha pakhat hmanh an hmu in an co lai lo ti kha. a van hika an van thanhmi kha si. Le a fawinak kan chim si ahcun itin a kan fiannak ding ahcun Ukraine i Ukraine i vawlei tang thil chuak vialte kha ṭuannak nawl kha Ukraine le US cozah kha ṭuannak nawl kha an vei lai an nei lai i an hmuhmi chung khan 50 50 kha 50 50 kha na ṭhan lai. Asinain Ukraine nih mah thilri an ṭuanmi vialte zuarthlainak le thilri kuatnak luhternak hei ti bantuk pawl ah khan Ukraine nih khan US kha tax ngunkhuai kha pakhat hmanh a la lai lo. Hika chungah ai tel lo nain mu a la lai lo. A la lai lo ti si i mat khan ṭuanṭi lai i ral a dih tikah khan ral a dih tikah khan Ukraine i tunman ṭhan i tunmar ṭhannak ding le i sersiam ṭhannak ding vialte ah khan US nih a si khawh chungin a bawmh lai, a dirkamh ve lai. Cun atutan ral a tei khawh nakhnga ding ca zongah hin US nih a bawmh lai ti kha an hnatlaknak cu a si. Atu tiang cu Russia nih hin min an thutmi kong he pehtlai in zeihmanh kha thanhnak le comment-nak an ngei rih lo. Mah hlan bantukin US nih Ukraine kha hriamnam he chawleva he a bawmh ṭhan, a dirkamh ṭhan si ah khan cun Russia nih hin a duh ning in a cawlcang kho lai lo i Russia lei nih hin daihnak tuah ding zong kha an van chuahpi khawh temi si. Le mah te cu tutan i kan i ruah khawhmi le mipi sinah kan van hrawmh khawhmi hna siseh law hi tlamtling lo ngai buin ka van chimmi cungah khan ruah zia van ka thiam hram u law tlamtling deuh in hmailei ah chim khawh ṭhan kan van i zuam ṭhan te la. Tutan cu mah vial ka sin an dihlak cungah lunglawmhnak tampi ngeih.